Rose sama Kanela. Mana yang ambil kursi? Ditumpuk aja tanda. Tebak ini ya pindah. Pindah deh. Oh pindah, oke. Oke kita jalan. Oke jadi aku ada pindah tempat di Saya mau nonton. bergerak di dekatnya butut sama deng lagi. Ya kita nunggu makanannya ya. Aku ada ini tangannya siapa tah? Minta. Nih kita minta apa? Caplay itu. Coklat. Mana dia? Bentar. Lighting. Tuh lighting. Jadi bisa buat nge-spam tapi aku nggak bawa squishy. Itu sih nge-spam sambil barang-barang gitu ya bisa. Tapi aku nggak bawa barang-barang apa jadinya ya udah deh. Aku videoin ini deh. Tapi nggak apa-apa kok dipegang. Ini. Aku tadi beli. Padahal yang beli bukan aku adalah. Soalnya kalau foto itu kayak gini, kalau enggak kayak gini, kalau enggak kayak gitu. Wah ini ada apa? Ini ada apa? Pertama tolong pegangin dong. Ini pertama. Jatuhnya apa? Bukan. Kamu dikira HP tahu deh. Sini. Ini ya bosnya. Sini. Jadi pertama ada KitKat. Yang kedua ada apa? Nivea. Nivea. Deodoran. Endorse agak. Deodoran. Deodoran. Ya, sini saya. Kamera muda. Oke. Udah bumerang oke. Kayak apa? Sama juga. Tutupin anaknya. Ini ada bagiannya. Tapi kita tutupin ini ya mereknya ya guys. Biar kalian tebak. Harus ditebak ya nanti ke bawah. Biasa mereknya tutup. Ulang. Tuh. Uangnya enak banget. Salah. Kayak bau kayak gitar. Oh biasa. Bagus banget sih. Mana sih sebenarnya? Ini Miniso. Dapatnya di mana? Di kasir. Di kasir ya? Ada, nanti mau beli stiker mama. Ini struknya guys. Ini struknya guys. Tulisannya Chan Connect. Tulisannya tulisan Jepang benar. Jepang. Belakangnya tulisan Indonesia. Ini kuteknya bagus ya guys. Dan ada HP-nya Kanela aja. Bentar aku mau cek HP-nya Kanela. Sebentar ya. Iya kan yang lainnya kan di restoran. Mana sih buat pegang Kanela?
taruh di mana? Sumpah demi Allah, di mana ini? Kameranya di mana? Taruhnya sumpah ada. Demi Allah, ini taruhnya di mana? Aduh, tutup matanya aku udah langsung kayak udah. Taruh di mana? Udah apa? Aku tahu. Ini plastik yang ini. Gak bisa. Coba guys. Dirinya ke atas guys. Bisa guys. Habisnya. Nih di mana ini punya aku ya? Tempat ya? Ada kameranya taruh di mana? Aku bingung. Cepetan kan kamu. Terus makan dulu ya. Oke, jadi aku mau makan dulu dan aku mau cuci tangan dulu ya. Hello teman-teman. Ini kameranya nggak apa-apa, wis pakai ini kayak gini. Apa ya guys? Gak apa-apa ya guys kalau kameranya ke atas gitu. Bisa didorong. Maaf mau masker. Nih, mau AC-nya. Taruh. Tanggung keju. Ini ayamnya nih, lihat. Kayak ayam goreng tuh. Oke. Harusnya dulu nasinya gitu. Gitu doang.